Tabi selamat pagi peninga semua begulai baru kitai ba program ensera enggau jerita tuai kitai ba tusun 37 ke sekali tu. Enda milih maya kita mending ke menyadi baik ke tengah hari, lemai, malam, pagi kini. Ha ngarap ka semua mujur dalam semua pengawa. Aram kita mending ke tusun ke sekali tu. Ba ujung tusun 36 dia aku ngeleka ke sentang Pengawa sida endu benamas enggau nyabur sebayan tu ke nerengkah ke terimpu di menua langit tinggi sepengudah ke tama ba lubang ribut. Tang pengawa nyabur sebayan ke chukup nyelai lebuh ke ka tama nya da peninga. Laban iya udah ninga ke pesan endu benang mas pedis ka tama nya, nya alai enda tau enda ngena ajih diri empu. Au a. Nya alai menua ke dipadah ke endu Benang Mas ke disebut iya menua Perugai Langit Peruai Langit Landai baka bingkai Tanggi Layang nya meh menua Raja Labung Sekabung Bebaju Besi ke ngembuan batu kudi puchau ngemali ari reti nya tadi ukai sengapa menua. Nya alai dipandak ke ensera dia deh nyabur sebayan laban iya ke udah ke kelau atau ke ketap anak ati. Iya meda pusin lubang ribut maya nya deh perati ke iya bebadas ka. Enda ulih lalu nitih ke ati diri empu ke pedis. Nya alai iya meda pusin ribut nya tadi umbah iya pengelama dia deh ribut ngetu. Iya menda lama udah nya pusin ribut nya bepusin bendar-bendar ka. Peda ngetu. Em aa. Ukai ta news semanjai ke meda nya tadi ribut nya ke balat bepuput. Nya meh. Berunding ke baka nya dia iya lalu malik ngagai nyandau Batu Ilau malik mega ngagai Pengayau Ranggi. Nama aku nyebut pejam ke mata lagi pejam ke mata seduai au. Anang muka mata. Pia ku nyabur sebayan. Au aka ni pemai dei. Oh diperati ke nyabur sebayan. Ribut nya tadi balat amat. Ya meh balat da ribut udah kenu ku ati nyabur sebayan nya tadi nya ribut nya tadi. Ya meh agih ngetu kenu ku jaku nya menyabur sebayan terlalu mege. Chit. Naban ke seduai dua nya tama lubang ribut. Taja pa ribut nya baka ke ngetu tang berasai endar. Tubuh nya endau betui lau asai ke dicharik ka. Pia mega tubuh pengayau ranggi mega asai ke dicharik ke orang. Degasak ke ribut nya. Pedih amat. Agi pejam ke mata seduai. Tat ke pia ku nyabur sebayan da dinga bejaku nyerumba ribut taja pa ribut nya tadi baka ke ngetu tang ke dalam nyin enda nemu ku agi balat amat. Nya meh siku sirat sida tiga ke udah dipejantil udah ditanchang mega berasai bepuput. Eng. Telaban ke berantu sigi tulung orang ari menua Panggau Libau. Nya menda berasai sida tiga terlalu nerengkah kediri empu. Kaki nyebur sebayan kaki pengayau ranggi enggau nyandau batu ilau asai ke negu tanah. Udah adi dua iku buka mata seduai pia ku jaku nyadi nyebur sebayan asai ke bisi ngasai ke basah ba jari iya lengan laban ke ngepit seduai dua. Nyadi ngi pengayau ranggi amat tenyu mirah. Kulit baka ka tebaba. Baka nya mega ngi nyandau batu ilau sama. Mirah begasak ke. Lengan nyabur sebayan ke megai seduai dua nya tadi basah gasak ke peluh. Engka nya kesal asai dalam ati deh lebuh maya ke nama ke terimpu telubah ribut. Peda ada nuduk ke diri empu dua iku nya. Apo dah ka pia ku jaku. Enda kala ngasai ke utai ngangat ngemedis tu. Ti bepantap, ti belaban enggau orang. Nadai nangi. Nadai mensia ulih nama ke terimpu ari nya. Nya meranggi lalu bejaku, aruh iya bala anak enda ulih. Enda kitai ketuai tu ke merinsa. Nya alai, ngenang ke penatai sida tiga ke nuduk ke diri empu. Amat tenyu seput-seput, nyabur sebayan mega baka nya. Dia nyabur sebayan lalu nempap tubuh seduai dua nya deh. Kena muai utai ke bekapu ba tubuh kena ngelindung nyaga diri empu. Tungkun nama nya utai ke baka abus ba tubuh. Nya alai diperatika menua, diperatika endur. Nadai meda pendiau mensia. Tanah nya tadi baka tanah da menua da baruh langit sebaka memagang kayu pendiau pengidup sama. Terengkah ba endur menua orang kitai tiga adi enda tau enda bejimat. Nya alai nyebur sebayan penelai ba tubuh iya empu ke bejaku dalam ati madah ngagai raja nega tasik. Enti nama-nama utai nyadi anang enda nyedia ke teri empu. Dia deh nyabur sebayan lalu bejaku ngagai seduai dua. Nyadi senyata seduai anang guai mansut ke lak ke ba aku dulu. Tubuh murus dulu kitai mindah bejalai. Engka bisi orang berati nangi ke kumbai munsuh. Kini ke tunga kitai tu daka? Pia ku Nyandau. Ohh. Bisi dua pilih kitai diatu adi. Keterubah iya ngagai langkau orang ke ngibun umpang. Nyadi siti agi sinu keduai mapai manak nya iya ke ngelawa rumah panjai sida iya ke benung diserang kayau bala munsuh. Baka ni runding seduai. Nya alai ninga ke munyi nya dia deh nyandau Batu Ilau lalu bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Beketu tu aka bebagi kitai tiga. Aku enggau pengayau Ranggi napat ke langkau nya ngidup ke umpang dulu. Enda tau betangguh. Lalu di napat ke menua sida iya ke dikayau munsuh. Pia ko Nyandau bejaku ngagai Nyabur Sebayan. Dia Demparan lalu ngasai ke nya betul endar utai ke dipadah ke adi iya. Oh ti baka nya enda tau enda dikena ke duku seduai. Au nya meh nadai ngawa. Dia de Nyabur Sebayan lalu ngelua ke semua perengka enggi pengayau Ranggi enggau enggi Tetu nya tadi enggi nyandau Batu Ilau. Ditu pengayau Ranggi begulai enggau Nyabur Sebayan endar menyadi iya nemu. Iya meratika dini ulih laban dini ulih bunuh Nyabur Sebayan. Nadai kala temu ku orang baka nya. Nya alai sepengudah seduai dua nya tadi ke nerima perengka ke patut. Nya seduai lalu mupuk titih kepada Batu Tenung Raja di anang nyelawit pejalai. Tapat meruan begadai ke laban din bisi indu ke nyaga iya enggai ke iya lari enggai ke iya nangi anang lalu seduai di ngejut enggai ke iya takut tekenyit. Au ka pia ko Nyandau Batu Ilau. Nya alai Nyandau enggau pengayau Ranggi seduai mechah kediri empu. Duai iya bejalai mang kiba au ngili entang penemu endur sida ke labuh nya. Nyadi nyabur sebayan iya nengah jalai mua ke hari ulu sekira ke napat ke agih endur rumah panjai ke dikaya orang. Nya alai ke dikenang kitai diatu menyadi au nyamai aku ngenang pejalai nyabur sebayan dulu laban iya ke ngempu danji Panggau Libau. Iya ke empu cherita kati ku enda iya. Nya alai bejalai iya tujah kaki dasai ke memagang laban ke baru datai ba menua ke bekenya menua endur lubang ribut. Perati ke iya dasai ke memanah lalu denggam iya tanah. Tiap kali seratus singkang iya tanah digenggam iya memagang dasai ke iya. Nadai ga utai ke nyelai. Iya mudah seratus kali singkang iya datai demunggu siti. Digenggam iya ga tanah. Nadai ga iya ngasai ke utai ke nyelai sama baka tanah di menua mensia. Kati ku iya enda nemu ngabas enda iya empu tanah di menua Panggau Libau. Pama utai nama lebih ari tanah menua Panggau Libau. Nya alai bejalai baru iya napat ke agi munggu sepiak agi. Iya medatai da pala munggu mua kari belakang. Nya iya meda asap balat amat menyadi. Pooh. Nyu petang langit menua nya degasak ka asap. Oni empai de nyabur sebayan tu merening ngagai adap kendu asap ke melap niti ai remang. Nya meh meda api mau nyadi apuh. Nyu berasai dedaun api nya tadi manding lawa iya ukai nya sesemak jauh maya penyauh. Dinga sabak dinga kangau dinga pantap orang enda nemu ku agi tebenung endar. Dia denyabur sebayan laban ke berantu. Nya meh kaki iya lalu terangkat nyadi. Kena iya nyukung tubuh diri empu ka nengkila ka meda ari jauh dulu. Nya alai lebuh iya kaki ke terangkat semuti kena datai ba remang ke ari baruh. Nya iya meda rumah panjai orang sayau endar. Panjai rumah nya dah setengah udah angus tempa api. Nya. Dalam ati iya enda nemu munyi tu meh sangka dalam ati. Aku enda nemu orang empu menua tu orang ke manah tauka orang ke jai. Nya menyabur sebayan. Iya lalu ngajih kediri ngelesap kediri empu. Nengah remang iya belanda napat ke endur nya. Nyunda ba tanah iya menyadi. Laban iya segi orang ke langit. Nyuasai ke nujah tanah nujah remang. Ensera kati ku enda munyi nya. Lebuh iya ke datai enda tebangat jauh ari rumah panjai. Nya iya meda nengkila ke. Iya merati kedua iku menyanak ke kala udah dipeda ditenung ngena batu tenung raja enda jauh endar agi ba genting siti seduai dua nya enda jauh ari rumah panjai. Orang ke betachah didinga kalau nyawa sebut orang macham utai ke disebut. Tachah kitai anang alah bisi ga nyebut tan ke menua kitai tan ke tanah tan ke rumah bisi ga munyi nya. Ukai semuti orang ke pepar pambar ke dipeda iya ari atas. Bisi nya nengah ke baruh ngelawa jalai pendai, bisi nya ke belakang munggu, bisi nya ke atas ke baruh. Ih macham menyadi. Taba orang ke lelaki sikap ngena ngepan senyata segi bendar ngetan ke endur nya. Bisi orang nya tadi nyung mererak rumah panjai sekeda tadi ka muai ke udah angus muak ke ari ulu. Ari peda mata iya semina 20 pintu ke belakang muak ke ari kili ke bedau angus. Nya meh sabak sida ke nembiak sida ke indu bendar amat dedinga. Nyunda tan ati nyebur sebayan ninga utai ke munyi nya. Nya mih lalu ngelayang ke tubuh diri empu baka ke retikau ke ari langit tinggi. Iya lalu napatka agih tuju dua iku diri menyanak nya tadi, apai enggau anak nya deh. Ingat kita ke ngasuh bini iya nyaga umpang seduai dua nya ka ke rumah panjai baru bebalas ngetanka menua. Dia deh nyabur sebayan, iya lalu nerengkah kaki ba entang pun pantu. Rembak pantu mayuh endar. Temadang pantu nyedia kagih tuju dua iku nya. Mangkulu ke pantu muar ili pantu mayuh endar. Ka nya pantu tanam re menua nya mega kini. Nya alai lebuh kaki tu tadi ke negu tanah dedinga derap uhh nama durap kaki sudah dua nya ari atas serap kaki nya. Laban ke agih nengah jalai nya. Nya menyabur sebayan ke bediri. Bediri iya tu tadi. Seduai dua ke nurun ari atas genting melunggang mua ke sepiak laban ke enda napat ke jalai mensia ke bendar laban nyeliah ne. Nyu tekenyit seduai dua nya. Meda bisi lelaki siku ke bediri dedegi tengah jalai agih endur seduai iya. Sintak nuku igat pia ke lelaki siku ari belakang. Apai tu tadi dah. Munsuh ba mua. Nyadi laki ke bujang nya tadi lanjau bujang nang serambau endar enggau umpang. Dinga da benaing duku disintak iya ari sarung. Nyuk bekebelik mata ilang ke debai nembiak nya. Pia mega enggi apai lalu nyintak duku. Nyadi nyabur sebayan maya tu ke bediri iya merati ke seduai dua bekeni gaya bekeni pendiau. Engka sebayan uhh nyabur sebayan tu merati ke pendiau ke bendar-bendar nyadi ari mata ari ati. Nya alai iya lalu bejaku enggai ke seduai dua nya tadi tekenyit endar. Au enda ngawa tau sintak duku tang ke ingat ka aku ukai munsuh ukai datai ari menua tu. Ditu meh aku bediri degi laban aku ninga serap kaki seduai di ari atas. Ukai munsuh seduai aku enggal, ukai munsuh seduai. Anang nangi, anang takut. Indah ba tubuh aku nadai nadai duku, nadai keresa pengayau, ukai enggau orang ngayau. Nya pia ku nyabur sebayan. Enda seduai dua nya lu arap baka nya aja pia menyadi enda. Ukai ke nyamai laban maya tu maya orang betachah, maya orang benung bepantap. Orang ke bepantap di rumah panjai dedinga bebelama nya nyaris amat laban ke enda jauh madang pantu tu deh. Muak ke ari belakang muak ke tisi meh nya ari rumah panjai. Nya alai apai tuai nya tadi apai bujang tu tadi deh. Bujang meh kitai ngangau ke menyadi au kitai ke empai nemu nama ke empai betusut sida iya. Lalu ngelindung anak iya mua ke ari mua iya sapa di deh ti dukai orang munsuh ke datai menua kami nadai kala meda di ba rumah panjai kami. Nya meh sigi amat aku enda kala ngagai menua kita kitu. Tang aku ukai munsuh unggal enda terus terang ku madah. Keba nya tubuh aku nadai dipeda bedarah nadai peda abi. Agi baka tubuh orang bukai laban aku baru datai. Puas ga petuai nya tadi berati ke tubuh nyabur sebayan laban nyabur sebayan tu besai tegap. Kedua kali lipat tubuh seduai iya pemesai nyabur sebayan. No. Huh ganggam baka tubuh aku kini nyadi. Lama endar ku enda ngumba diri empu baka aku. Perut ke nyupan suat ngaku ka ngambu diri empu baka tubuh nya bos bayan parai kitai. Pening enggau perut dibakih suaka ngitu kini. Lalu ne perut unggal. Manah au nya alai ku ngeleka kita dulu. Badu mening penut perut unggal. Mepuk dulu kau. Terima kasih semua bisi awak ku nyambung baru. Bepuah kau.